БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана хӀокху 23-чу шеран чиллин беттан 21-гӀа де ду. Тахана хӀокху дуьненна тӀехь билгалдоккхуш, ненан меттанийн де ду аьлла къастийна ду хӀара, иза къаьмнийн меттанийн де ду. ХӀокху тӀаьхьарчу заманчохь, хӀокху масех шарахь а, оцу декъехь беш болу болх хӀокху дуьненна тӀехь а чӀогӀа хьалаайина а бу, шуьйра баржийна а бу. Оцу белхан уггар хьалхара вайн пачхьалкх ю, вайн пачхьалкхо деш долу хӀума а, дуьненан юкъарчу меттанийн талларна а цу тӀе Ӏаткъам беш, иштта хьадогӀуш хьал ду хӀара. И ненан мотт, къоман мотт бохуш дерг хӀун ду аьлча, иза оцу цхьа дешнаш ду-кх уьш, ша тайпана олий, хетам ло иза, и хи дош дешнаш хилла ца Ӏа и мотт, и мотт дерриге а ду, и къоман са ду, и къоман культура ю и, къоман оьздангалла ю иза, оцу къоман хилла йолу истори ю и, дайн, вайн дӀабахана болчу ширачу дайн, церан, царах бух дисина, церан са а ду иза. Цундела и къоман мотт ларбан безаш бу, Ӏалашбан безаш бу, мотт дӀабаларца шайна хуучара аьлла а ду иза, къам дӀадолу къоман сий дову хьалха мотт дӀабаларца. Цул тӀаьхьа и къам элой, кхечарах дӀа а элой, мича дахана ца хууш, къайладовлу. ХӀокху дуьнен тӀехь и санна долу масалш алссам ду. ХӀара бен кхин хӀун пачхьалкх яра, хӀара бен кхин хӀун цивилизаци яра аьлла хетачохь а, и мотт дӀабалар бахьана долуш, къам кхечу матте а долий, дӀа а шарлой, дуьнен тӀера дӀадовш, иштта хьадогӀуш дуьне ду хӀара. Дуьнен тӀехь Ӏаламат дукха меттанаш ду, оцу меттанех болу барам хӀинца а церан дагардар хьесап а сеца а дац хӀинца. Масала, тхо доьшуш долчу хенахь 2700 мотт бу олуш дара, цул тӀаьхьа цхьа иттех шо даьлча, 3000 мотт бу элира дуьнен тӀехь. Цхьа 25 шо хьалха 6000 мотт бу аьлла билгалдаьккхина дара, хӀинца и терахь 7000, 7000-нал сов ду аьлла къастош ду хӀокху дуьнен тӀехь. Иза оццул къаьмнаш тӀекхетта бохург дац, иза оцу меттанех долу хьал Ӏилман алсам довзна, цундела хӀинца оьрсаша ма-аллара, научный оборот олу цунах, оцу Ӏилмане дерзийна церан таллар а, царах болу хаамаш а, иштта гӀарабевлла, гучубевлла бохург ду иза. ТӀаккха хӀокху заманчохь кхераме лоруш дерг хӀун ду, дуьненан юкъарчу барамехь кхераме лоруш ду иза, меттанаш дӀадар, дӀадовлар. Царах цхьа некъ а и кегийчу къаьмнийн тӀаьххьара висина стаг дуьнен тӀера дӀа а кхелхий, оцунца дӀахедаш меттигаш ю. Масала, хӀинца цхьа-ши шо хьалха тӀаьххьара вайн пачхьалкхера Алиут дӀакхелхина, дӀа а ваьлла, цуьнца церан мотт дӀабаха бохуш, иштта оцунах дуьйцуш ду. Цул сов иштта цхьа 200 стаг бен воцуш, цхьа 1000, 2000 стаг бен воцуш, иштта къаьмнаш а ду, и къаьмнаш а хьуьлла север олу-кх вай, къилбаседехьа оцу мехкашкахь, вайн пачхьалкхехь а ду уьш, уьш цхьана метте Ӏер а доцуш, шайн дахарца а, шайн сешаца а, иштта оцу тундрехула дӀасадаьржина къаьмнаш ду уьш, церан мотт бийцар а кӀезиго хуьлу, лахаро хуьлу вовшашца уьш кӀезиг болу дела. ХӀинца царна вайн пачхьалкхехь деш дерг аьлча, хӀинца хӀокху дуьнен тӀехь а оцу тайпана цхьана а дан а дуй те аьлла, цецвала а мегар долуш, оьрсийн маттахь эр ду аса кхетийта. Кочевые школы. Уьш и сеш дажош шайн пастбище йожийла, сеш дежийла йолу меттигашкахула дӀабахча, царна тӀаьхьа хьехархой тӀаьхьа а оьхуш, церан оцу юрташ чохь, чомаш чохь, царна оцу церан берашна и церан меттанаш а хьоьхуш, уьш дӀа ца байта бохуш, иштта къахьоьгуш, вайн пачхьалкхехь беш болх бу, Ӏаламат боккха болх бу иза, сийлахь болх бу иза. Вайн республикехь долуш долу хьал вайн ма-хаъара, хӀокху тӀаьхьарчу масех шарахь, хӀокху шина-кхаа шарахь Ӏаламат дикка хьалаайина богӀуш бу. Нохчийн меттан шо а дӀакхайкхийна, оцу шарахь вай вуно дукха болх бина. Вайна тамаш бина ца валлал болх бу и кхечара деш долчуьнца, нагахь санна вай и буьсташ, вай кечйина йолу Ӏаматаш, учебникаш, арахецна йолу дошамаш, словариш, тайп-тайпана методически гӀо Ӏаматаш, оцу тайпана йина йолу и говзалла лакхаяккхар курсаш, дукха болх бу вай бинарг, Дала мукъалахь кхин а оцу тайпана лах ца луш, ницкъ охьа ца боккхуш, дӀадоьлхуш ду вай, кхиамаш а хир бу вай. ХӀинца хӀокху тӀаьхьарчу заманчохь вай Юха хьалаайина дерг хаттар хӀун ду аьлча, делахь оцу ишколехь, къаьсттина оцу йоьхӀанцарчу классашкахь долу кегий бераш, царна и мотт бийцар лахлуш лаьттий техьа церан, тӀаьхь-тӀаьхьа мелла а дӀакъаьсташ буй те уьш, оцу интернето, телефоно мелла а хербеш бу-кх уьш аьлла. И хьал ду вай тидаме лаьцнарг, уггар хьалха вайна хетарехь, министро вай къостайпана бохуш ду иза, и йоьхӀанцарчу классашкахь долу хьал, цигахь и тодар, царна кечбеш болу хьехархой, уьш церан кечам лакхабаккхар, тӀаккха царна оьшуш болу гӀирс, киншка елахь, кхин елахь а, оцу тайпана и гӀирс кечбар, оцунна тӀе алсам тидам бохуьйту вай. Цул сов хӀинца хӀокху деношкахь а, кхузахь а нохчийн меттан хьехархой ассоциаци вовшахтоьхна, цигахь къамел деш Ӏийра вай, цига министр а веара, министран заместитель а веара, вуно дика пайдехь къамел хилар и. ХӀинца вайна дан лууш дерг а вай юьхьар а лаьцна, министре ала а аьлла, цо дича бакъахь дара аьлла, тӀе а лаьцна, вайна пурба а делла, лаьтташ долу хаттар хӀун ду аьлча, хӀокху вайн исторехь цкъа а хилла а йоцуш йолу нохчийн меттан хьехархойн хьалхара съезд кечйина, и дӀахьур ю вай аьлла, цигахь вайн болу кхиамаш а, вайн болу лазамаш а, вайн дан дезаш дерг а, диканиг а, ледарниг а, шадерг дийца а дийцина, кхидӀа йолчу заманна цхьа Ӏалашо а лаьцна ваьш дан дезаш долчунна тӀехь. И болх дӀахьур бу аьлла, Дала мукъалахь, и съезд а вай кхушара дӀахьур ю, гуьйре тӀекхачале, Дала мукъалахь. Кхин цкъа а ала лаьа суна, и нохчийн мотт а хӀокху дуьнен тӀехь болчу 6-7 эзар меттанех цхьа мотт бу, и дика мотт бу, хаза мотт бу, Ӏаламат шира мотт бу, и талла безаш бу, и талла вайн ницкъаш цкъачунна кӀезгам бу, дукхаллин барам хьалаьцча. Делахь, Дала мукъалахь, вай болуш берш вуно жигаралла а йолуш, шайн оцу балха тӀехь ка а йолуш, дика хьабогӀуш бу, Дала аьтту бо вайна, хӀунда аьлча Дала бохучу тӀехь вай нисдаларна Деле доьхур ду-кх вай кхидӀа а и аьтту хилийта. ХӀинца а вайна кхин цкъа а лаьа ненан маттаца, нохчийн маттаца гергарло долуш мел волу стаг, мел волу нохчий, шен мотт безаш, шен къоман сий деш мел волу муьлхха а хӀокху дуьнен тӀехь волу стаг декъала ван лаьа вайна церан ненан меттан денца. Дала аьтту бойла вайн, Дала сий долуш даха дойла вай, Дала и нохчийн мотт Ӏалашбан а, нохчийн къоман сий дан а, и лардан а ницкъ лойла вайна. Ӏедало вайга бохуш дерг вай дича а, вай хаза нехан санна боккха кхиам хир бу аьлла а хета суна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна.